Ҫӗршыври наци проекчӗсем регионсенче еплерех пурнӑҫа кӗнине тишкерсе Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Антон Силуанов паян видеоканашлу ирттерчӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Раҫҫей финанс министрӗ проектсене туллин ӑнӑҫлӑ хута яракан тӑрӑхсене хушма пулӑшу парасса пӗлтерчӗ. Регионсенче наци проекчӗсемпе еплерех ӗҫленине ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрасса каларӗ Антон Силуанов. Кашни тӑрӑхрах асӑннӑ проектсене пурнӑҫлама хушма программӑсем йышӑннӑ. Вӗсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – регион ертӳлӗхӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх хутшӑнӑвӗсене тухӑҫлӑрах тӑвасси. Аса илтерер, Чӑваш Енре Раҫҫей шайӗнчи 11 наци проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Вӗсем экономикӑпа халӑх пурнӑҫӗн чи пӗлтерӗшлӗ тытӑмӗсене пырса тивеҫҫӗ. Ӗҫ пахалӑхне ӳстересси, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ тата ытти те. 2019-мӗш, 2024-мӗш ҫулсенче ҫак тӗллевпе 77 миллиард тенкӗ усӑ курмалла. Хамӑр республика хыснинчен вара ҫитес виҫӗ ҫулта 23 миллиард уйӑраҫҫӗ. Вӗсенчен 9 миллиард ҫуррине кӑҫалхи бюджетра палӑртса хунӑ.